Дод ду, хӀара ши дона, центральный площадехь дона, ёлкехь дона, цхьа палла бина, хьавалийна дона. Хьадийцар шимма хӀун дара цигахь? Оха хаьа, нормально поддержка накъаст нахана. ХӀун поддержка йина аша, Новый год испортить дина аша нахана дона. Де, ца дина, наоборот, дика дина оха шимма. ХӀун дика дина аша дона? ХӀун дика дина аша, хьадийца? Короче, тхо лаьттара дӀагӀитта. ТӀаккха? Йо, тӀаккха на, давай, олу вай цхьаьна аьлла, раз, два, три, ёлочка, гори, элира. ТӀаккха шарахь олуш хӀума ду-кх, обычно ло. ТӀаккха ёлка хьаллетча, тӀаккха на леш бу, Новый год испортить доча ма дацара аьлла оха шимма оцу. Аккуратно там, бу, дечку ма кхойн, цӀе латийна бензин цӀа. Бу! Цхьа икс эле чӀогӀа. Хьо ваьлча Ӏовдал, и боху ма дац, гори ёлочка. Хьо гирлянчаш латийна, хьо цхьа тагурш латийна, самукъане деш хӀума ду, ши лартӀахь вуй, нах балаза ма бисна цигахь. Вот тхайшин дагахь поддержка шо тхуна гӀо а. Так, свободе, ёлкам ягина ваьлла еза ши дона. И бензин мичара даьлла шу, тӀедваттас ёлкан? Цигахь цӀе йолуш КамАЗ ялх лаьтташ, тӀехь сирена МЧС реза. МЧС машен ю дер дона, хӀо латта беш буш тӀаккха? Ну, цу чуьра шланги царна бензин даьккхира оха шу. Собар де, шу ву цу чу бензин хьалдаьккхина? Хьо хӀун де, хьалла цу ца еза, ёлка цхьана а ву. Ва шу шина вас бахьана дона, бензин доцуш, хьала ца латийла машен, и ёлка цундела хьа ма ца елла цара дона. Шу лартӀахь вуй, шу хьан чу ойла леш вара, ва, хӀа? ХӀокхо шега хьан воза этта шен хӀора ду эларкъе? Хьан гайта хьан муха вуй? ДӀагӀорта хьайн метта хастаг вахьа вай дон. Хьан везаш шу дӀавигча хана, тха белхо хьан баьхкинча хана, шай вала таксист ма вациг тӀе вай, дӀа ма вега хьайр боху. Ци шун тӀе гӀиттине шун. Оха шимма цхьа хӀума поддержка нера царна. ХӀун поддержка нера, хьадийца? Короче, бензин ван а оьхуш ма дара, ши-ши бен тхо ши оьшуш дацара тӀаккха. Хьан тӀе, хьан тӀе, олуш, цхьа подряд, иштта бензин долчу таксиша, дезал кхаьб, аьлла бу. ХӀуьррит машен дац, цу чу бензин дац. ДӀавалла, мел боьха самукъадаьлла. Да, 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 вай, цу самукъадаьлла, хӀун дийр сон? Шун он МЧС-ник шу кердахь цаьршин хӀун дийр ду хьажа шун? Свободен, короче, ёлка яга йина, шин таксистан поддержка йина. Йо, ас ёлка дӀавахча, шин тӀе ца воьду, юха ваьлла шу. Тхош болх беш ма вай цигахь? ХӀун болх беш шу? Стихи тан же, совгӀат луш, подарок луш, телефон луш, иштта болх беш. Хьавала, пальцами тӀе чу телефон луш. Вот стихи тан чу телефон лохо? Боху, боху. Боху де. Просто жим пацан ма дай са чу адна, ана он говорит, телефон луш яцара боху, да, пока возможность чац, чац. Диг ма йолу. В лесу зародилась ёлочка. В лесу она росла. Зимой и летом стройная, зелёная. Зелёная была, зелёная была. Давай, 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 давай. Китайский, я. Язда китайский. Калькулятор есть. Аферист умца мята, законно оригинал, телефон лукъе. Да, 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 я слушаю. Пацаны, самого да, бола, подарок, да. Пароль хӀу йогӀу, пароль ма юкъу даллац, ну. О, как раз и оланчинчик, и пароль хат, вахча хана хьалац, хьавал унца тхошу, ца бехк бу. Свободно, лачи телефон. Ва ю де, телефон, я цхьа умца мята. Хьан веза, хьо ларта вуй на вазо. Нех телефон мо лача, хӀа? Новый год, нех саги дог ма дугӀина, хӀа? Ва хьалва да, ва хьалва юкъу цо. Собар де, на дитан. Усман. Ой. Ца программист бар, да, и айфонный пароль сбросить делать, хаян. А цело? А. Ха, ха, я ца дало ша йолчун дой. Никогда в жизни шун нех телефона пек ма васташ, катиши ши? Да, там. Так. Короче, ладно, да, ёлки, ё да, во, телефон, лайса, ек обратно, дой, каз ёлки, уля ма гайчаши. Всё. Всё, там Новый год, да, а, настроение, ё, нормально, лайс довол, да, сейчас, цаво, кагайта ма гайчаш. Давай, ума веши. Убахцу. А тхойшин цан кхана ёлки вай ши бо. Всё, да, во, шишинц. Но Дед Морозин юха олень ма уьши цунде. Олень, ю, чаня уже. Дик даг де нисон. Но ёма ца о жавен сюрпризик. Яли жара айвол. Давай, со йиш яц, со чохь гӀуллакхаш дан дезаш ю. Цундела ма боху аса, шуьй вала, гӀуллакхаш дан дезар дац цхьа. Хьан чохь цхьа гӀуллакх дан дезаш дац? А тхо чохь гӀуллакх хӀун дан сан чу вахча ца хилча? Ялич, аьлла. Сан йиш яц, со сессин готовиться деш ю. Ю, ю. Университетехь хӀу стаг яц? Университет хӀу ю? Школера ваьлча мича воьду дезаш? Школа? Короче, хьан верза сан абсолютно желание яц хьоьца прогулка ян. Хьайн вид гина хьо. Вид бо. Дохко ма яьлла. ЛадугӀуш ю. Ара хьажа. ДагагӀо. Пока хьо вац, дагагӀо те. Собар де, 10 минут, со сиха ара йолу, собар де, ма гӀола. Ца оьшу. Муха ца оьшу, хӀунда? Хьан видео. Рома, ма чӀогӀа дукха веза суна хьо. Хьо цхьа бен ма яц ас хаьржина, Камил. А, Камил яра. Хьо цхьа бен ма яц ас хаьржина. Дала веза. А, хьо вуй оха махкахь уггар ву бохуш романтик. Иза кхаьччо, брат. А, любой йоӀ реза ю, брат. Да, цхьа проблема яц. ЦӀе муха ю? Ром. Ром, цхьа Мадина бохуш цхьа йоӀ суна инзаре чӀогӀа хазахетча, и яккха реза ю. Цхьа проблема яц, 6 секунд вообще мо реза ю. Просто ахьа запрещённый приём использовать е еза. И муха ю? Ас приёман цӀе даг тӀе боьду пха. Ю, хьалаьккха де телефон. Шаьш шина чат чу валал. Ас хьайга боху дӀа яц хьажал. Мадина ю бара яц? Мадина. Со хьо ца хилча ца мега. Со ца хилча хьо ца магийта лаьара суна. Реза хила суна, алац. Мадина, хьо ца хилча со ца мега. Со ца хилча хьо ца магийта лаьара суна. Реза хила суна. Всё, брат, 5 тысяч долларов вегар. Хьан реза хила. Ответить. Ага, хьажал, хьажал. Ах, бехк ма билла со, вообще реза яц со. Реза ма яцара. Так, и мел сложный, а и мел сложный. Так, тӀаккха вайшимма мо вообще хьерел приём ес цига, брат. И муха ю? А, тешат, цхьа дала вахьа гойтур ю. Полюби меня с разбега волу юкъе. Да? Да. Муха ю? ЛадугӀу, цига дешнаш аьлла деза дац, и реза еш. Хьажал, Мадина, лекхачу ломара вадохуш долу цӀена шовда санна, безам бу хьуна тӀебойтуш берг. Хила суна реза. Ала цуьнга. Мадина, лекхачу ломара вадохуш долу шийла шовда санна, цӀена безам бу хьуна тӀебойтуш берг. Реза хила суна. Понятно. О, хьажал, хӀинца хьоьга 10 тысяч долларов просто и приём яла еза ву ю вай. Ответить де. Ага, реза хила, хьажал бу. Ахь хӀун шовданаш дуьйцу, ахь хӀун йийци, реза яц со, ма аьлла, заблокировать бо иза. Реза ма яцара. Так, собар, брат, и ма чӀогӀа хала ю. Так, короче, цхьанна дац и приём яц хьуна. Всё, дика ладогӀал, хӀара ца йича ца ялан еш хьуна. Хьо первый вунар еш хьуна, хетта. Цхьа оцу использовать йи, хьан дехар использовать ма йила. Цу приёман цӀе хӀун ю хаьий хьуна? Нана, сан накъостий, аша бехк ма билла, со вара олург ю. Чекхйолу. Чекхйолу, хьажал, вайшимма музыка латайо, под музыку ахь хӀун ала деза цунна. Мелла а дац иштта, хьо воьлхуш санна хетийча, хетий цига. Мади, хьо ца хилча сан йиш яц, ас мел ву, сан гергара са гуьтан хьан, просто реза хила суна. Иштта ала деза, хьайгара жима хӀума тӀе тохар хӀума дац, хьайн дог даьлла, ас музыка латайо, давай. Мади, аса шен ван гергара саг Ӏадитина, цхьанна дерг дӀахьажар волуш вац, чисто хьо вен оьшуш яц, со реза хила, инзаре чӀогӀа доьху хьоьга. Всё. Иштта боху я? А, да, да. Хьоьгара 50 тысяч долларов инзаре еза приём ю вай, да? Да, ответить. Одноразовый. Ахь хӀун леладо, вуьйцуш ван реза яц со, йиц со, дӀавала со кхуза. Хьалва хило. Хьан еза, хьо е Дела лакхе ван деза хьоьга, массо а хьо тӀе безам бай. Хьо ма чӀогӀа тагира реза ца. Хьалва телефон, ахь муха до цуьнга иштта къамел? Мади, ас хьайга яйтина голосовойш нала ма ялахь сан. ДӀавала, суна хаьа, ай, сюда деза. Ас цуьллий ма кхаьчча, инзаре диканаш крылышкаш дохьуьйтур ду цунна, тӀаккха и реза хир ю. Собар де, хьо нагахь санна крылышкаш дӀахьуьйту гӀерташ вуй, ахь хӀун дан деза, хьан? Соьга хьало ахча адрес, законно оформить йина, тӀеха записка йина, кечйина дӀадохьуьйтур ду цунна адрес хьалол. ХӀара цуьнан адрес ду? Аха. ХӀара ахча ду. Всё, цхьа проблема яц. ДӀаяхьийталахь. Кхана йоӀ вега реза хир ю. Юй бо, хир къамел дац. Всё, давай. Де реза хуьлу. Масала хуьлу, вай связь ду, брат. Хьан накъошка ала иштта, вай хӀукх дойла кхузахь. Амма мила тен хӀара? КӀентий, оха накъоста деш долу къамел ладогӀа, йоккха приход ду хьайна шуна. Мади, аса шен ван гергара саг Ӏадитина, цхьанна дерг дӀахьажар волуш вац, чисто хьо вен оьшуш яц, Всё-таки нала ваьккха цо, кӀант. ДӀадахьийта шуна еза крылышкаш.